Netcerɛit si tura almi d 12, ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. Azul, ṣbaḥ lxir, merra fell-awen, tikkelt nniḍen i kunwi d kunti ad d-islen lawan-agi i tedwilt n tcerɛit si tura alamma d 12. Ad smektiɣ sin wuṭṭunen n tilifun n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44, ad d-neṭṭef asiwel amezwaru, Linda si Buɣni. Aslama Linda. Alo, lxir fell-awen. Axi lɛafiya. Yak, kayf la question, c'est un chef. Yiwet temɣart ta 70 sna di leɛmer-is. Ur tettuẓum ara Remḍan-agi. Ṣafi, mačči d yehya-k, d yehya-k-ila. Nekkni nettɛaraḍ-itt, xaṭer yemma tebɣa tḥemmel-itt tedda. Tura acu d-yenna ccreɛ? Ṣafi, taẓallit ur tẓalli ara, mačči d takrityant, ha? Mi ur tettuẓum ara. Yerbeḥ a weltma Linda. Ccix ad d-yini acu? Yerbeḥ, tura ad tesleḍ i lewjabt, ad tesleḍ i tririt. Ccix Burbiyan, ṣuf yes-k. Lxir fell-awen. Uqbel kan ahat ad d-njaweb Linda, ad d-nmeslay ciṭuḥ ɣef zakat lfiṭr, d acu-tt, melmi tili, d acu akk i ilaqen, yeɛni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. I tazwara, ncallah, aql-aɣ di taggara n Remḍan. Ncallah ad yili, amek i d-yusa di lḥadit, وآخره عتق من النار. Ncallah Rebbi ad d-ikkes larwaḥ-nneɣ s times, ncallah. Akka neṣṣeḥ di, neẓra di Remḍan, di taggara-ines, Rrasul صلى الله عليه وسلم iferḍ-d zakat lfiṭr, umi neqqar lfeṭra. Lfeṭra-agi, yeɛni, iferḍ-itt-id Rrasul صلى الله عليه وسلم ar yakk lɛibad n twacult. Yeɛni, akk iqerra, ilaq ad teffeɣ fell-asen, ama yuẓam, ama yuẓam ara, ama meqqer, ama mecṭuḥ. Ukan ad d-ilul yiwen wass uqbel lɛid, ad nsuffeɣ fell-as lfeṭra. Tagi d tamezwarut. Ɣef anwa i tt-id-ifreḍ? Ɣef win, yeɛni, ikellef-it Rebbi subḥanu i wakken ad iṣref ɣef twacult. Ama d-nini nekkni tura, ababat, neɣ gma-s ameqqran, neɣ yiwen, yeɛni, yestkelfen s twacult-nni. Lferḍ fell-as. Llan kra seqsayen-d ma yella ixeddem yiwen deg uxxam, d netta ad tt-isuffɣen, tura ma yella setten akk akkenni, u baba-s mazal yettṣerraf, d baba-s ad tt-isuffɣen. U ma yefka cwiya akka idrimen i baba-s, ma d-isuffeɣ-itt baba-s, maɛlic, yeɛni, tǧuz, iǧuz. Yeɛni, a Ccix, semḥ-iyi. Anɛam. Yeɛni, xas mačči n'importe qui daxel uxxam ad tt-yefk. Ilaq d win i yellan, d win axaṭer ɣef wacu tefreḍ. Ɣef ayɣer? Xaṭer fell-as i tefreḍ. Wayeḍ-nni ur tefriḍ ara fell-as, tefreḍ ɣef win yellan mes'ul. Walakin tura nekkni neẓra belli aqcic ma yaweḍ 20, 25, 30, yuɣal mes'ul ɣef iman-is. Ɣef annect-agi yezmer ad tt-yefk, yeɛni, ɣef iman-is, ulac ugur deg yis wannect-agi. Walakin tawacult ad teqqim daymen, afḍel ad tt-yefk ababat i yellan, yeɛni, d lmes'ul, yettwakellef i wakken ad tt-isuffeɣ. Wagi, yeɛni, d amezwaru. Lamer wis sin, Rrasul صلى الله عليه وسلم yenna-d belli ilaq ad tt-nsuffeɣ uqbel taẓallit n lɛid. Yenna-d win ad tt-isuffɣen uqbel d zzakat, ay d lfeṭra. Ama yella isuffeɣ-itt beɛd ma d-yuɣal imam s tẓallit, ẓẓullen taẓallit n lɛid, yenna-d فهي صدقة. Ad tuɣal, yeɛni, yezmer Ṛebbi, yeɛni, ad k-iḥaseb fell-as, yezmer ad k-yini, ilaq axaṭer ad taweḍ ar imeɣban, i wakken ad ferḥen fell-as. Axaṭer Ṛṛasul yeqqar-d: أغنوهم هذا اليوم. Ɣef lfuqara i d-ihedder, imeɣban, yenna-d: أغنوهم, yeɛni fkem-asen i wakken ad izmiren ad d-aɣen i warraw-nsen. Yezmer ad yini yiwen, mačči aṭas, ad nuɣal d'ailleurs ar acḥal. Walakin nekk yezmer ad s-fkeɣ, ad as wayeḍ ad s-yefk, wayeḍ ad s-yefk, yezmer ad yaweḍ 200000, yezmer ad yaweḍ 300000, xaṭer kul yiwen ad s-yefk. Akkagi teffeɣ, akkagi 60, 70000, kul tawacult i yesɛan rebɛa, xemsa iɛeggalen deg uxxam. Ɣef annect-agi ilaq ad teffeɣ uqbel taẓallit n lɛid. Wa ya ḥebbada ad tt-isuffeɣ yiwen si tura. S wass-agi ilaq ad tt-isuffeɣ yiwen, u ma yella tura uɣur ad truḥ, ma yella yesɛa tawacult yiwen d ameɣbun, d taǧǧalt, yiwen d agujil, yiwen, ay axir akka. Ɣef ayɣer? Xaṭer iqqar-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, الصدقة, tagi ɣef الصدقة بصفة عامة, u lfeṭra ikeččem di lḥadit-agi, الصدقة tesɛa lḥasana. Yenna-yak: والصدقة على أهل, yeɛni الرحم, ɣef twacult, صدقة وصلة. Tesɛa sin lujur, xaṭer-nni tesqerbeḍ-d idammen. Ɣef annect-agi ad tt-yefk yiwen i twacult-ines ma yella deg uxxam, neɣ wigad i ibeɛden cwiya ttilin-as. Tagi tis tlata, acḥal yeɛni i tt-id-ifreḍ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم deg yiwen lḥadit yeqqar-d Ibn Ɛumar, mmi-s n Ɛumar ibn Lxeṭṭab: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان، أو يعني في رمضان، على الناس صاعا من تمر أو من شعير إلى غير ذلك. Lḥadit qeddren-t lɛulama, yeɛni à peu près kan 2 kilos et demi, à peu près à 3 kilos. 3 kilos, ama d ssmid, ama, yeɛni, tura qeddren-t tani, yeɛni, ccun ddinya s 10000. 10000, kad nɛawed, xaṭer ilaq ad ẓren wagi, 10000 kul aɛeggal. Kul aqerru yiwen deg uxxam, 10000, hal yeǧuz ad tt-yefk? Xaṭer llan kra akka qqaren-ak yeǧuz, Ibn Taymiyya d amusnaw ameqqran, aṭas n ṣṣaḥaba, n ttabiɛin, الأئمة الأربعة, Abu Ḥanifa, reǧḥen belli ma tella lmeṣlaḥa, ila un intérêt mliḥ, i wakken ad tt-nefk d idrimen, mačči d ṭṭɛam, mačči d ssmid, ad tt-nefk d idrimen. U tura tettreǧǧeḥ ar yakk lɛulama d idrimen ay yeḥwaǧ ameɣbun, mačči kečč ad s-d-tefkeḍ 10 kilu n ssmid, wihin ad s-d-tefkeḍ 20 kilu n ssmid, wayeḍ ad yuɣal ad yeldi taḥanut n ssmid. Ɣef annect-agi ilaq ad sen-nefk lḥaǧa s wacu ay izmiren i wakken ad t-sxedmen. Ama lḥikma-ines, ad nextem deg wannect-agi, lḥikma f ayɣer? Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d axaṭer tura di Remḍan-agi nekkni yella acu nessexṣer, rubbama nenna-d awal n dir, wala rubbama nexdem cwiya lɣiba u nnamima, wala rubbama ur yebbiḍ ara mliḥ, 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 ad yeqqim Remḍan-agi yettwaɛelleq alamma nsuffeɣ zakat lfiṭr-agi, i wakken Ṛebbi ad ikemmel ayen akken ixuṣṣen. Ɣef annect-agi lɛulama qqaren-d زكاة الفطر لرمضان كسجود السهو للصلاة. Sujud ssehwa, la tesna tseǧǧid, sseǧdat akkenni ma tesxeṣreḍ taẓallit, ur tettɛawadeḍ ara ad txedmeḍ snat n sseǧdat i wakken ad tjebreḍ, amek i qqaren, taẓallit-inek. Fakadalika fi lḥaqiqa Remḍan, i wakken ad t-nejber, ad ikemmel, ad nsuffeɣ umi qqaren lfeṭra-agi. Akkagi akk a Saɛid i d lemɛun ɣef lfeṭra. Tanemmirt-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix, ncallah ad iqbel akk Ṛebbi Remḍan n yal yiwen. Linda, ad nǧaweb ɣef usteqsi Linda. Wagi, yeɛni, aseqsi, jaweb-d aṭas iberdan fell-as, win ur yuẓamen ara, ur yezmir ara, d amɣar i yella, yesɛa aṭṭan, yesɛa lehlak, yeɛni, ur iḥellun ara, ad ɣ-iɛafi Ṛebbi irkel, ncallah, s lehlak. Wagi, atan, Ṛebbi yenna di Lqur'an Lkarim: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Ad isuffeɣ lfidya. Lfidya, lmeɛna-s, kul ass ad issečč yiwen umeɣbun. Kul ass. Acḥal? Ɛla ḥsab acḥal i yessečč netta, un plat. Ma yella d 10000, 10000, ma 12000, 15, yeɛni ɛla ḥsab lḥal-ines netta. Ma yella 6000 i yezmer, 6000. Ma yella kan d aɣrum akka i yessečč deg uxxam, lḥaǧa kan simple, ad isuffeɣ yal ass. Ayen itett ad Ayen itett ad isuffeɣ un plat, chaque jour. Akka kan ma kfan wussan i nuẓam, ama 30 yum, ama 29 yum. Malika si Tizi Uzzu. Ṣbaḥ lxir a Malika. Lxir fell-awen. Axi lɛafiya. تبارك الله فيكم. Allah yesselmek. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Tanemmirt. Zemreɣ ad steqsiɣ, ccix? Anɛam. Ad steqsiɣ yiwen usteqsi ɣef lfeḍra. Nnan-d ilaq ma ur tessufɣeḍ ara s lɛid ṣṣbeḥ, ur teǧǧuz ara. Nekk walfeɣ ttṣeddiqeɣ seg wass n 27 i ttmudduɣ, xaṭer ur sɛiɣ ara win i yi-ttawin ṣṣbeḥ akka ar lǧameɛ. Daɣen yiwen usteqsi, teggul yemma ɣef gma, ur tettuɣal ara ar ɣur-s, ad tezdeɣ ar ɣur-s. Wteɣ, wteɣ armi tt-rriɣ ad tezdeɣ ar ɣur-s. Tura ugadeɣ ad iyi-tedɛu, ma yella zeɛma teǧǧuz ddeɛwat-is neɣ ala. Atan usteqsi i k-d-iniɣ. Yerbeḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa lɛid-nwen, kul ɛid bxir, ncallah. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa lɛid-im, ula d kemmini, d tamerbuḥt lɛid-inem. Ccix, yeɛni, Malika si Tizi Uzzu, tenna-d lfeḍra. Tura lfeḍra, nenna-d awal, yella Saɛid bac ur nettraǧu ara ma yella yiwen neɣ sin. Kemmel, kemmel, Ccix, lfeḍra. Ad neṭṭef Lyasin, ad neṭṭef axir. Ad neṭṭef. Ɛeslama. Alu. Alu. Axir, ɛeslama. Anɛam a weltma, anta? Ccix, ɣef ṣalat lfajr. Ma ifat lweqt-is, ma icreq-d yiṭij, ma maɛli, ma ur tettẓulleḍ ara, ma mačči d yeḥram. Yeɛni ma teẓẓulleḍ, ur teḥrim ara. Akka. Ma waǧibat l-ada beɛda ṭuluɛ ccams. Yerbeḥ. Ma obligé fell-ak ad tettẓalleḍ. Yerbeḥ. Ṣalat lfajr. Yerbeḥ a weltma. Yerbeḥ, tura ad tesleḍ i lejwab, ad neṭṭef ad nernu qbel asteqsi wis tlata, ad smektiɣ sin wuṭṭun n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, ilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. Win i yebɣan, yeɛni, yesɛa kra n usteqsi, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu. Alu. Ɛeslama. Ɛeslama. Alu. Alu. Ad selleɣ, ad selleɣ, anɛam. Isem-inu Samiya, Wat Qṣarin. Anɛam a Samiya. Alu. Ad nsel, Samiya. Ad hedreɣ i ccix. Tazwara, ad d-iniɣ lxir fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Remḍan-nwen. Amin. Ad steqsiɣ, nesɛa aḍeggal d amcum, ixeddem aɣ-ayen tameṭṭut-is, maḍi maḍi weltma-s ur tt-yettaǧǧa yakk ad tefṭer, mi d-iwweḍ lmudden, ur s-yettaǧǧa yakk ala imeslayen n diri s-yeqqar, maḍi maḍi iḥrem-as lmakla, segmi d-yekker iqjan, ḥacawen, yettragam deg-s, aql-i la vacances ɣur-s qqimeɣ ɣur-s, ixeddem-as, yeɛni mačči akk d amdan akk, ur tt-yettaǧǧa yakk ad tefṭer akk, ilaq ama yekfa netta iruḥ s adda acḥal, waḥed akken 30 dqayeq neɣ acu akken ad tefṭer nettat lmudden. Ma iǧuz akkaki, bɣiɣ ad awiɣ numéro n ccix-nni, mbeɛd ad s-hedreɣ, xilla n ccɣel i yellan. Yerbeḥ a weltma, tura ur gezzem ara, tura mi d-yefk Lyas numéro-ines, ad nebdu, yeɛni, ad njaweb ɣef yisteqsiyen-agi, ccix. Tessawel-aɣ-id Malika syagi Tizi Uzzu, testeqsa-d ɣef lfeḍra. Tenna-d nekkini ulac wa yefken lfeḍra, ulac wa iceggeɛ i wakken ad tt-yawi ass-nni n lɛid. Uqbel taẓallit, tettak-itt deg wass n 27, ma iǧuz. Tura i d-nekfa awal, nenna-d belli iǧuz ad tt-isuffeɣ yiwen, ar aṭas imusnawen si 15 n yum uqbel Remḍan, uqbel ad yekfu Remḍan. 15 n yum ineggura iǧuz ad tt-isuffeɣ yiwen. Aṭas imusnawen i d-nnan akka. Kra imusnawen n Lmalikiya qqaren-d iǧuz ma d-ggurin sin, tlata wussan. Tura akkagi ggran-d tlata neɣ sin. Xaṭer Rebbi yeẓran acḥal ad nuẓam. Yezmer ad nuẓam am 29, nezmer ad nuẓam 30. 30. Wa Ṛṛasul yenna-d 29 ccehr wa 30 yawman cehran. Yeɛni kamilan. Ma nuẓam 29, nuẓam aggur, ma nuẓam 30, nuẓam aggur. Ddaw, nečča-yas yiwen wass. Ɣef annect-agi, idan, yumayen neɣ telt ayyam, ar teqrib akk lɛulama yeǧuz ad tt-isuffeɣ yiwen lfeṭra-agi s wass-agi. Ass-a, ad yebdu ad tt-isuffeɣ yiwen, yeǧuz i weltma-tneɣ Malika, ad taweḍ ulac uɣilif fell-as. Testeqsa-d daɣen asteqsi wis sin, tenna-yak f yemma-s akked gma-s. Tenna-yak teggul ur tettuɣal ara ar ɣur-s, tewwet, tewwet, alammi tt-terra ar ɣur-s, ruḥ tezdeɣ deg uxxam-ines. Tura tenna-yak ma d agla tedɛa-yi, f ddaɛa, yeɛni. Tura nekkni neẓra belli ayen i texdem d ayen ilhan, yak akka. Wagi meqqaren idammen tara-ten, yeɛni amek llan, amek i d-ixleq Rebbi, wa ṣilat ṛṛaḥim-agi, iweṣṣa-d Rebbi fell-as di Lqur'an Lkarim, الذي تساءلون به والأرحام. Yehder-d ɣef l'arḥam aṭas di Lqur'an Lkarim. Wa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-t-id di lḥadit, mačči yiwen ubrid, mačči sin: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. Yeqqar-d كذلك: من أراد أن ينسأ في عمره ويبارك الله في رزقه وأولاده فليصل رحمه. Aṭas n layat n laḥadit i d-yettweṣṣin i wakken ur ngezzem ara idammen, ur ngezzem ara tawacult. Ayen i texdem d ayen yelhan mliḥ, terra, yeɛni, i tasa d way turew, tayemmat akked gma-s, d lḥaǧa yelhan, tesɛa lajer aṭas ar Rebbi subḥanu, ulac lḥaǧa n dir ad s-yawḍen, la ddeɛwat, la lḥaǧa yelhan, ncallah, ad yaweḍ ar ɣur-s. Ncallah. Ma yella d tayemmat-agi, ma yella tegguleḍ ɣef lḥaǧa ur txeddmeḍ ara, mbeɛd txedmeḍ, tesɛiḍ keffarat lyamin, u keffarat lyamin-agi ɣef yemma-s, nehder ɣef yemma-s. Win yeggulen ad ixdem lḥaǧa, mbeɛd ur t-ixdem ara, neɣ ur t-ixdem ara, mbeɛd ixdem-it, yeḥnet, wagi yesɛa takeffart, takeffart, ad yessečč 10 imeɣban. Akka i yella di lḥadit, أو يعني إطعام 10 مساكين أو كسوتهم من أوسط ما تطعمون. Yeɛni ma yella tesɛa idrimen, ṭebɛan, txeddem d ayla-s, ad tṣeddeq, yeɛni, ɣef imeɣban, ḥawali 10000 kul yiwen, 10, 100000, yeɛni, ad tessufeɣ akka imeɣban. Tagi ɣef yemma-s, neɣ ad tefk, yeɛni, i weltma-tneɣ Malika, madam nettat, tezmer ad tefk deg umkan-is, yeɛni, ad s-tini, acu akken, atan ṣṣedqa ɣef lḥanat-nni-inem. Ma yella tugi, neɣ kada, tuẓam 3 ayyam. فمن لم يجد فصيام 3 أيام. Yemma-s, ad nehder daymen ɣef yemma-s, ṭebɛan. Ad tuẓam 3 ayyam yemma-s. Akkagi, yeɛni, ncallah, ur tettugad ara d lḥaǧa yelhan. Ncallah s lxir kan. S lxir kan, ncallah, ncallah, d lmizan n lḥasanat, ncallah. Ncallah. Weltma-tneɣ diɣen, i testeqsa-d ɣef tẓallit n lefjer, tenna-yak mec akken ay iɛeddi lweqt-ines, twalaḍ après lefjer yettecraq-d yiṭij, tenna-yak ma d lwaǧeb, yeɛni ilaq ad tt-teẓẓal neɣ? I tazwara, yettili yiwen n leɣlaḍ akka, ṣaḥiḥ, yella cwiya lxilaf akka fell-as, walakin, yeɛni, nekkini ɛla ḥsab amek i ɣriɣ, lefjer, i melmi d-tekkreḍ ad teẓẓalleḍ, i melmi d-tekkreḍ. Lmuhim ad yili yedden ccix. Ccix wis sin, win i d-iqqaren الصلاة خير من النوم. Mara, mara tilin sin. Winna ad teẓẓalleḍ meqqar lefjer. Xaṭer yella lefjer, snat n tṛekkiɛin n ssunna, yella ṣṣbeḥ snat tṛekkiɛin n lferḍ. Ilaq yiwen ad iẓer akka. Xaṭer aṭas tteɣlaḍen. Tura d ṣṣbeḥ uma nsemmi lfeǧr, neɣ lfeǧr uma nsemmi ṣṣbeḥ, tagi d tamsalt, yeɛni, n lfuqaha. Kul yiwen amek isemman. Xaṭer Lqur'an Lkarim, Rebbi ur d-ihdir ara ɣef ṣṣbeḥ. Ihder-d ɣef lfeǧr. وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Walakin lɛulama, lfeǧr i d-iqsed Rebbi Lqur'an Lkarim, d taẓallit n ṣṣbeḥ, n lferḍ. Xaṭer d winna i d-ifreḍ Rebbi fell-aneɣ. Tafejrit. Donc, ma yella après nefs n ssaɛa tekkreḍ, mazal ur d-iciqiḍ, ad teẓẓalleḍ, teẓẓalleḍ lfeǧr, ad ternuḍ ṣṣbeḥ, ad teẓẓalleḍ i sin. Xaṭer d lweqt-nsen, lweqt-nsen akken i leḥḥun. Ur ttemfaraqen ara, yiwen d ssunna, yiwen d lferḍ, ur ttemfaraqen ara. Ur ttemfaraqen ara wigad-agi, ilaq yiwen ad iẓer akka, yiwet d ssunna, yiwet d lferḍ. Tura ur d-tekkireḍ ara mi d-icaq yiṭij. Ad teẓẓalleḍ i snat tani. Ad teẓẓalleḍ tafejrit, ay snat terkan, ad ternuḍ ṣṣbeḥ, umeqqar n lferḍ. U yeẓẓul-itt yiwen ubrid Rasul sallam, armi d-icreq yiṭij. D'ailleurs, lḥadit lwaḥid anda Rasul sallam yeǧǧa-tt, asmi d-yekker yufa-d icreq-d yiṭij, wala rubbama d Rebbi yebɣan akka, wakken ad nẓer amek ad nexdem. Wakken ad d-iwerri, ini-as i Bilal ur d-nekkir ara, sagi truḥ tẓallit. Dɣa yedden, mačči yedden, iẓẓul lfeǧr weḥd-s, mbeɛd ẓẓulen ṣṣaḥaba irkelli ṣṣbeḥ. Idan mi d-icreq yiṭij, ad teẓẓuleḍ. Aha, ad teẓẓuleḍ. Ulac uɣilif. Ulac, ulac uɣilif. Samiya diɣen akit i ɣ-d-isawlen, neɣ Lyasin ad d-neṭṭef qbel yiwen usawel. Wiza si Friqat, ɛeslama Wiza. Axir fell-awen. Axir lɛafya. Axir a Ccix Burdiya. Axir lɛafya, axir. Ken-iɛuzz Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tedwilt-agi, a Ccix Burdiya. Ncallah, yakk li yettaweḍ akk ar wigad-agi ibedden fell-as, ncallah. Ncallah a Ccix, bɣiɣ ad k-id steqsiɣ a Ccix. Naɛam. Sɛiɣ weltma enceinte, 6 mois ayagi. Mbeɛd tura kif ḥal ma tessufeɣ fell-as ṭṭufan-nni deg uɛeggez, ma tessufeɣ lfeṭra neɣ xaṭi. Asteqsi wis sin, ma yella win yeswan aman mi yedden ccix amezwaru, qbel lfeǧr waḥed 4 dqayeq. Ma yeǧǧuz Remḍan-is neɣ xaṭi? Uqbel 4 dqayeq. 4 neɣ 5 dqayeq. Uqbel ad yedden ccix. Uqbel ad yedden ccix. Aha. Yerbeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix, ṣṣeḥḥa lɛid-ik. Ṣaḥa lɛid-nwen, lɛid amerbuḥ, ncallah. Tanemmirt, Wiza. Samiya diɣen akit tesseqsa-yaɣ-d, tenna-d nesɛa yiwen uḍeggal. Timetti akkenni ara yadden ccix, tameddit, ad rẓ i wakken ad rẓen lmeɣreb. Yeɛni, yettenɛal tameṭṭut-is, tenna-k ur tettaǧǧa ara ccɣel amek akken ur tt-ihenna ara i wakken ad tefḍer. Yeɛni, armi d umbeɛd i tettruẓu Remḍan, i tfeṭṭer. Neṣṣeḥ, wagi d ugur, lmefruḍ ccher n ṛṛeḥma. Mačči n nneqma, amek i qqaren, فهو رحمة, amek i d-nenna, أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. Ncallah, wagi d-yerra aḍar, ilaq d netta yesslen lejwab, mačči d tameṭṭut-agi, xaṭer tameṭṭut-agi acu as-nini? As-nini ṣber, ncallah tesɛiḍ lajer, hada acu as-nini. Walakin netta, ilaq ad iẓer yeḍlem. والظلم ظلمات يوم القيامة. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ula qad tleɛneḍ ula d lǧamad. Lǧamad, lmeɛna-s aẓru, ccejra, lǧamad, mačči lḥayawan. On va aller plus loin. Ddin-nneɣ yenna-d ur tleɛneḍ ara ula d lǧamad. Yiwwas yenna yiwen ilan akka zzman, ddehṛ, ama d-iniḍ inɛel zzman-agi. Yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: لا تلعن الزمان فإن الزمان هو الله. لا تلعن الزمان. Ur ttlaɛan ara, Ur ttlaɛan ara lweqt. Zzman. Ini-as zzman d Ṛebbi. Acu lmeɛna-ines ay d Ṛebbi i t-id-ixelqen? Yeɛni tleɛneḍ ayen i d-ixleq Ṛebbi subḥanu. Wama baluk ad tleɛneḍ amdan. Wagi yeɛni d lḥaǧa yeɛni min lkabair lɛan-agi. Axaṭer lɛan-agi, lmeɛna-ines d tuffɣa s ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ssebb u ccetm d ayen n dir. Wayen n dir-agi iḥerm-it Ṛebbi Lqur'an Lkarim. Qqar-d yeɛni, qqar-d, ini-d awal yelhan, tesɛiḍ laǧer fell-as. Kalimatun ṭayyiba ṣadaqa. Awal aẓidan, tesɛiḍ laǧer. Nekni nettḥewwis laǧer amek ad nawi, wagi yeḍlem, ilaq ad d-yerr aḍar. Weltma-tneɣ-agi, ncallah, ilaq yeɛni ad truḥ s ttawil, xaṭer ẓriɣ nekni irgazen tteffɣen merra merra i leɛqel-nsen, surtout di Remḍan aṭas, yeɛni ṭṭbiɛa u kada, rennun cciṭan, yeɛni qqaren-d ulac cciṭan imeqqranen, mi llan imecṭaḥen, ɛla kulli ḥal, rennun cwiya, u tanefsit trennu, nettat ad teṣber, ilaq ad ternu akka, u tesɛa laǧer aṭas ɣer Ṛebbi subḥanu, ur tettili ara d ssebba wakken, yeɛni, ad tegzem, amek qqaren, tawacult, wala rubbama ad taweḍ ɣer uberru, rubbama ad d-yini i lḥaǧa iɛeddan i wannect-agi, u ad tedɛu Ṛebbi, ncallah, wakken ad t-id-ihdu, ncallah, ad d-yuɣal ar ubrid. Ncallah. Amin. Wiza diɣen akit si Friqa, tenna-k tesɛa weltma-s, ad d-terbu. 6 wagguren, ncallah, ad yesser Ṛebbi, ncallah, lḥeml-is. Tenna-k ma ilaq ad tessufeɣ fell-as lefḍer. Wagi d ayen ibanen, lḥaǧa yilin di llufan, wagi ar aṭas n imusnawen ur ssufuɣ. Llan kra d-yennan tessufeɣ akka, ma zzyada kan, yeɛni mačči d lwaǧeb. Win yebɣan ad yessufeɣ ɣef llufan yellan, yeɛni, ama d lfal, yagi d-nnan kra imusnawen, mais mačči d lwaǧeb. Mačči d lwaǧeb. Lwaǧeb widak i d-ilulen i d-nenna uqbel taẓallit n lɛid. Ama widak ay yilin deg ɛebban, deg yemma-tsen, mazal ur d-lulen ara, wigi imusnawen i d-yennan ad ssuffɣen ɛla akkagi kan, yeɛni amek i qqaren, d lfal, i wakken Ṛebbi, ncallah, ad t-ikemmel, i wakken kada, ma bɣa ad tefk fell-as, wa illa ad tefk ɣef wigad i d-ilulen uqbel. Idan mačči d lwaǧeb. Asteqsi wis sin daɣen, akit tenna-k, win ay yeswen aman, uqbel teswa aman, 4 dqayeq neɣ 3 neɣ 4 dqayeq uqbel tuddna tamezwarut. Tura, ad d-nini, atan nenna-tt-id zgelina mliḥ. Lferq gar ladan amezwaru wis sin, الصلاة خير من النوم. Tura akka atan ɣef 4, à peu près, yeɛni, un arrondi, mačči ɣef dqiqa akka, ɣef 4, ladan amezwaru yettili 4 ɣir rbeɛ. Tura ma teqsed belli 4 ɣir rbeɛ, ulac fell-as. U terna-d, tenna-d 4 dqayeq uqbel. Nekkini fehmeɣ, axaṭer wagi ilaq ad nefhem mliḥ. Ma yella uqbel adan s 4 dqayeq, Remḍan-inek iṣeḥḥa, ulac fell-as. Ulac fell-as. Ula ma yella akkenni, juste ibda yedden kečč teswiḍ akken cwiya, maɛlic fell-as. C'est des secondes, ugar. Ddin-nneɣ ur tt-id-yettawi ara akka swaswa, walakin nenna-d asmi akkenni di tedwilt i iɛeddan, ilaq ad iqqim yiwen aramma d ladan-nni. Qqaren-as wagi ccubuhat, ccɣel ay tettaweḍ ɣer lḥaǧa, afḍal kečč tettarra iman-ik di lḥers. Tettarra iman-ik di lḥers, walakin ṣṣum-ines, ala i nefhem, iṣeḥḥa, ncallah, ulac fell-as. Tenna-d adan amezwaru, ladan amezwaru, tenna-d 4 dqayeq uqbel, iṣeḥḥa, ncallah. Tuɣal-d Malika. Alo. Anɛam a Malika. Ad steqsiɣ Ccix Bu... Ulac uɣilif. Bɣiɣ ad s-iniɣ, tajaret-agi-inu tettuẓum, tesɛa lehlak n sskeṛ, tesɛa la tension, ini-as ṭṭbib ur ttuẓum ara. Tenna-d sɛiɣ weltma, ur tettwali ara deg uxxam, txuṣ. Ma yeǧuz ad s-tt-fkeɣ i nettat, yernu ma xas ad tt-ferqeɣ kul ccher ad fkeɣ 100000. Yirbeḥ. D ayagi. Yirbeḥ. Akka ken-ɛan Ṛebbi, bqa ɛla xir. Tanemmirt, Malika. Aṭas n yisteqsiyen a Ccix, ɣef temsalt-agi n Remḍan, ɣef amek ahat ay yessufeɣ yiwen lfeḍra, amek ay yesseddeq yiwen. D lweqt-is. D lweqt-is, d lweqt-is. Ad neṭṭef asiwel nniḍen i d-yenna Lyas. Alo. Alo. Axir. Axir. Aslama. Axir. Axir, lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef weltma. Anɛam. Ina mi tufiḍ deg Remḍan-agi jerḥet-d tuɣmas-is. Tuɣmas-is kul ṣṣbeḥ ad d-tekka ɣef idammen n uqemmuc-is. Ubeɛd nettat tettuẓum akkenni, ad truḥ ad tessired irkelli, tettuẓum akkenni, teẓra tura akka Remḍan-is ma yewweḍ neɣ ma yewweḍ. Kul ṣṣbeḥ, surtout taṣebḥit, ad d-tekker kan ad d-taf idammen n uqemmuc-is. Ina mi tufiḍ. Sɛiɣ asteqsi nniḍen, Ṣabrin, bɣiɣ ad nẓumeɣ Ṣabrin. Ṣabrin, bɣiɣ ad nẓumeɣ 7 ayyam, Ṣabrin. Est-ce que yesɛa 7 ayyam neɣ 6 ayyam? Bɣiɣ acḥal yesɛa. Akked ma yella yezdi useggas-nni i tɛedda lɛid d yiwen wass, neɣ ẓer azekka-yin. Aya. Irbeḥ a weltma. Ad tesleḍ i lejwab. A Ccix, donc, Malika i d-yuɣalen. Yeɛni tefka-d yiwen usteqsi, tenna-ak, tella dagi yiwet n temɣart, ur ẓriɣ ara cfiɣ ara ma d taǧaret i d-nnan lḥaǧa nniḍen. Tesɛa lehlak n sskeṛ, tesɛa daɣen la tension. Tension. Tebɣa ad tṣeddeq, tenna-d tesɛa yelli-s neɣ ma d weltma-s? Weltma-s. Weltma-s. Tura neẓra nekkni tamezwarut ilaq ad truḥ ar umeɣbun. Lilfuqara. Tenna-yak ur tettwali ara. Tura nekkni ad yezmer ur yettwali ara, Saɛid, yesɛa idrimen. Mačči d wagi d lmiɛyar, mačči wagi d lmiqyas. Tura nekkni yiwen d ameɣbun ur yesɛi ara, iǧuz. Tura melmi i iǧuz ar wayeḍ, xaṭer ma tili twacult, yella anda ur iǧuz ara. Yella anda ur iǧuz ara. Ama ababat aferraw-is ur iǧuz ara. Fiɣer xaṭer netta d lwaǧib yakk ad ixdem fell-asen, ur yezmir ara ad sen-yefk lfeṭra neɣ zzakat, zzakat en général. Ur yezmir ad tt-yefk. Argaz ur yezmir ad tt-yefk i tmeṭṭut-is. D lwaǧeb, yeɛni. Xaṭer d lwaǧeb déjà. Ma yili d lwaǧeb fell-ak, ur iǧuz ara. Tagi d la règle en général. Lmuhim, tagi letma-s, ar letma-s, iǧuz. Xaṭer tameṭṭut ur iǧuz ara akk ad texdem la f mmi-s, la f yelli-s, la f baba-s, la, ur iǧuz ara. Mačči iǧuz ara, bɣiɣ ad d-iniɣ, mačči d lwaǧeb fell-as i wakken ad texdem, d argaz i iǧuz, i iwǧeb Rebbi i wakken ad yexdem af tmeṭṭut. Ama d tameṭṭut-is, ama d yelli-s, ama d yemma-s, ama d letma-s, ama. Af annect-agi, iǧuz ad tefk ma yella d tameɣbunt tameṭṭut-agi. Ma yella d tameɣbunt. Ma yella d tameɣbunt. Tagi, i wakken ad taweḍ, amek i d-yenna Rebbi ɣef zzakat, axaṭer Rebbi zzakat, amek i s-isemma Lqur'an Lkarim, ṣṣadaqa. Walakin بالتعريف. والتعريف العلماء المعنى c'est précis. إنما الصدقات، الألف واللام. إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Tani précise-d Rebbi mu ad truḥ lfeṭra, neɣ zzakat, neɣ ṣṣadaqa. Weltma-tneɣ-agi diɣ taneggarut i ɣ-d-isawlen, tenna-yak tesɛa weltma-s, tjerḥ-d di tuɣmas-ines. Mec akkenni ad d-tekker ṣṣbeḥ, tettaf-d deg imi-s, tettaf-d idammen. Tura ad truḥ ad tessired, yeɛni, ssin ad tuẓum, tenna-yak ma d agella. Tura kunni ad d-nini, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Rebbi yenna-d ur yezmir ad ikellef yiwen ayen ur yezmir ara. Ma yella yiwen yeṭṭes, jerḥent-d tuɣmas-ines, ur yeẓri ara, yekker-d, ur yezmir ara ad s-nini wagi sûr ilaq ad s-iɛawed, axaṭer ur yeẓri ara ayen yeḍran deg yiḍ. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: رفع القلم عن ثلاث وعن النائم حتى يستيقظ. Win yeṭṭsen arma d-yekker bac Rebbi ad t-ikellef. غير مكلف. Ma yella tura tekker-d akkagi tufa-d idammen, ma yella mi d-tekker akkenni, teswa idammen-nni, wagi ad s-tɛawed. Tesbelɛ-it. Tesbelɛ-iten di lweqt-nni anda elle est consciente, teẓra, s leɛqel-is i tella, winna ad s-tɛawed. Ama lḥaǧa yilin uqbel ur s-tɛawad ara. Wagi xaṭer ur yeẓri ara. D'abord ur yezmir ad iẓer yiwen. Hal tara yesseblaɛ, yesseblaɛ, yeṭṭes ur yeẓri ara. Wagi, tis snat tura ma yella d lḥaǧa, tura c'est une maladie, ur yezmir ara yiwen ad éviter, ur yezmir ara, tfehmeḍ-iyi? لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ad yettuẓam u Rebbi, ncallah, yetqebbel minnu, ncallah. Tefka-d diɣen akit asteqsi nniḍen ɣef Ṣabrin, tenna-yak ma 6 ayyam neɣ 7 ayyam. Tazwarut, yeɛni, Ṣabrin meɛruf 6 ayyam. Axaṭer yella lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-k: من صام رمضان وأتبعه بست أو ستة، yeɛni dagi lmeɛna ست بالكسر، ولكن ستة yeɛni، بست من شوال كأن صام الدهر كله. Amzun yuẓam zzman s lekmal-is. Af ayɣer? Imusnawen qqaren-d, axaṭer kul yawm Rebbi ad d-yefk 10 ayyam. Donc, 6 ayyam, ad uɣalen 60 yum, u ccher 30 yum, ad uɣalen 300 yum, ad nuɣal ad naf 360 jours, 360 wussan. Af annect-agi wagi d zzman irkelli, i d wagi d l'année, aseggas acḥal yesɛa? 360, 356 ma d lqamari. Af annect-agi yenna-d win ay yuẓamen Remḍan yekfa, yerna setta wussan mbeɛd, amzun a Rebbi daymen atan yettuẓam, u Rebbi ad s-yefk lajer-ines. Ama i melmi i ilaq ad tuẓam, mi iɛedda ass amezwaru n lɛid, yezmer yiwen ad yebdu, ad ten-yuẓam, u yeǧuz ad ten-tferqeḍ, u yeǧuz ad ten-tefkeḍ, ad ten-tuẓameḍ ɣef tikkelt. Ɣef tikkelt. Tanemmirt, Ccix Burbiya, 11 rnant fell-as 30 dqayeq, izwal puɣmis n 12 sɣur Ḥasiba.